Já, komið sæl, Bergþór aftur hérna, læknanemi á 4. ári og við ætlum að halda áfram þessum fráarhorfið með seinni hlutan af þessu EKG fyrirlestri. Og nú ætlum við að byrja að tala um left ventricular hypertrophy, eða þetta ekki ofvöxtur á vinstri slegli. Ok, og þarna byrjaði að sýna okkur 2 hjartalínuritt. Og annað þeirra sem sagt með left ventricular hypertrophy og hitt ekki. Og það sem við skoðum, hérna þetta eðlilega línuritt og hérna þetta sem með left ventricular hypertrophy. Og ef við skoðum svona það sem stendur strax út, alveg sker í augun, það það að komplexarnir, QRS-komplexarnir í brjóstleiðslunum hérna á þessu sem með left ventricular hypertrophy, þeir eru miklu stærra útslag. Akkur kemur stærra útslag bara því að við erum með meiri massa af vöðvafrumum sem að afskautast og þá fáum við hærri spennu. Og við sjáum hérna stór S-takki, stórir S-takkar og stórir R-takkar hér og þeim þess að krossast ná hérna yfir hvern annan hérna í 5 og 6, snertast hérna, með að hérna erum við með miklu minni útslög. Ok, og svarið hérna, QRS-komplexarnir eru sem sagt stórir, mikið útslag. Ok, af hverju koma þessi stóru komplexar? Ég var að segja, það að því að það hérna meiri rafkraftur sem að berst í gegnum mýókardíið, sem að endurspeglast í hærri straum, allt út af því að við erum með meiri vöðvamassa. Ok, hérna sýnt svona vektor sem að táknar þennan, sem sagt, svona vektor sem táknar afskautunina og við sjáum það að vektorinn hérna stærri. Hérna sjáum við svona gríðarlega þykkan vöðva, þykkt seftum hérna og hjarta ómunamyndinni og það hérna eðlilegt og hérna sjáum við hvað þetta þykkir veggir. Ok. Það til ákveðnar svona kríteríur til að greina þetta left ventricular hypertrophy á tónlislu hjartalínuritti og hérna eitt dæmi um það. Það ef að R-takkin í VAF5 eða 6 og svo S-takkin í VAF1 eða 2 og maður velur bara þann sem stærri, þú veist, 1 eða 2 eftir því hvor stærri og 5 eða 6 eftir því hvor stærri, ef að þeir samanlagt ná yfir 35 mm. Þannig að hérna þá stærri S í VAF2, þannig að myndu taka hérna að telja hvað þetta margir millimetrar og svo veljum við R-takkan, hann virðist vera stærstur hérna í VAF5 bara og þá tökum við þetta og leggjum saman R-takkan hér og S-takkan hérna í VAF2 og ef það nær yfir 35 mm þá getum við greint hann með left ventricular hypertrophy samkvæmt hjartalínuriti. En svo þetta náttúrulega oftast greint í dag bara með ómun, þá þetta að mæla hversu þykkur vöðin Svo til alls konar fleiri kríteríur í þetta, það sem að nota til dæmis útlimaleiðslurnar líka og eitthvað svona, við ætlum ekkert að fara í það, heldur það kannski ágætt að þekka eina svona kríteríu og bara vita það, ef maður sér svona mikið útslag, svona gríðarlegt útslag, þá mann að gruna left ventricular hypertrophy og þá getur maður bara flett upp þessum kríteríum og svo leis. Ok, þetta var sem sagt hypertrophyuna, þá það Greinroff, bundle branch blocks og almennt þau að þá ætlum við að byrja að rifja aðeins upp bara eðlilegu rafleiðnina í gegnum hjartað undir venjulegum kringumstæðum byrja boðin hérna upp í SA-hnútnum, sinushnútnum og berast þaðan eftir gáttinni niður til afafhnútarins, frá afafhnútnum yfir í knippið, hisknippið og frá hisknippinu út í sem sagt hægri og vinstri greinar, bundle greinar, bundle branches og frá greinunum ganga svo púrkinni þræðirnir út til ventrikulafrumnanna og svo sjáum við kannski að vinstri greinin hún skiptist í svona 2 fasikúl það þetta hér og þetta hér, það sem sagt anterior posterior fasikúl og þess vegna getur maður fengið svona hemiblokk
Við ætlum ekki að tala þau í dag, heldur bara hægt að fá vinstri hemiblokk en ekki hægri. Við ætlum bara að tala algjört greinrof, annarkvort á vinstri eða hægri slegli. Ok, og þarna eins og þetta heitir bundle branch blocks af því að þarna vandamáli í bundle branches. Alveg eins og í AVAF blokki þá vandamáli í AVAF nótunum. Ok. Enn og aftur verið að rifja upp þessa eðlilegu rafleiðni frá SA-hnútnum afskautast gáttirnar og þá fáum við P-bilið, svo berast boðin til AVAF-hnútarins og þar hægist aðeins á þeim og þá fáum við þetta PR segment þar sem bara flatt á eftir P-bylginu og svo þegar að boðin hafa náð að berast niður eftir greinunum og út í vöðvaþræðina þá byrjar í vöðvafrumurnar í ventrikúlinu þá kemur þessi QRS-komplex. Ok. Já, þannig að það sem sagt til þess að við sjáum þennan fína QRS-komplex þá þurfa boðin fyrst að berast eftir bundle branches og Purkinje þráðanum. Þannig að ef að við hindrum þessa, eða það einhver hindrun í þessum bundle branch að þá sjáum við óeðlilegan QRS-komplex. Af því að þá afskautast ventrikúlið ekki, slegillinn afskautast ekki eðlilega. Einmitt. Þarna þetta sýnt. Til dæmis hægri greinin, þetta right bundle branch block, þá fáum við svona skrítinn QRS-komplex sem við kíkjum aðeins betur á. Það sem gerist almennt í bundle branch blokkum, að þá sér maður tvennt, það það að við fáum víðari QRS-komplex af því að eðlilega leiðslukerfi ekki til staðar að þá ventrikúlið miklu lengur að afskautast heldur en ella og þess vegna verður QRS-komplexin gleiðari, tekur lengri tíma. Okay? Þannig að það eru gleiðir QRS-komplexar yfir 3 litli kassar eða 0,12 sekundur, 120 millisekundur og svo breytist hann líka í svona útliti, morphology. Og það svolítið mismunandi þessar breytingar eftir hvaða leiðslur maður að skoða og eftir hvort það hægra eða vinstra greinrof. Sjáum við til dæmis að QRS-komplexin svolítið skrítinn. Það kemur svona R-taki, S og svo eins og komið annar R-taki. 2 R-takar. Ok. Þetta voru búin að tala af hverju víkkar hann, af því að eðlilega leiðslukerfi ekki að virka, þá þarf afskautunin að berast bara eftir vöðvafrumunum sem miklu hægara ferli og þess vegna vöðvin lengur afskautast því að við fáum víðari komplex. Ok. Og hvaða breytingar sjá á QRS-komplexunum? Í hægra greinrofi, þá fáum við víðan QRS-komplex og hann fær alveg sérstakt útlit í leiðslunum sem eru yfir hægra ventrikúlinu. Því að þarna vandamáli sjáðu í hægra sleglinum. Og það sem gerist þessir 2 R-takar. Þessu stundum lýst sem kanínu eyru. Þeir þurfa ekki endilega að vera jafn stórir, annað getur verið miklu stærri en hinn, en þetta svona, þetta allavega svona eins og dæmigerð fín kanínu eyru. Og þetta sjáum við aðalega í leiðslum VAF1 og VAF2. Já. Og svo annað sem maður á að geta séð, minnir mig, í hægra greinrofi, það svona S-bylgja, svona breitt S, sem sagt. Og þá það hinum megin yfir, sem sagt, vinstri sleglinum. Þá getur maður séð svona breiða S-bylgju. Ekki djúpa, heldur bara svona, þú veist, já, S sem tekur yfir svolítið langan tíma. Þetta ég veit ekki hvort ég á að reyna að tekna það inn á. Ef að reyna það. Já, þá erum við svo sett með kemur P, svo svona, og við fáum sem sagt R-bylgju svona, og í staðinn fyrir að fá svona litla S, svona fína, og þá fáum við
þetta var ekki nógu fínt hjá mér. Svona breiðari S. Meira eins og þessi hér. Hækkar hægt og rólega. Og svo T. Ok, hérna googlið þetta bara til að sjá þetta. Það fáum við í, sem sagt, VAF 5 til 6. VAF 6. Ok, ég rosalega góður með músina þessu. Ok, þetta var hægra greinrófið. Rabbit kanínueyru í VAF 1 og VAF 2 og hérna svona breiður S í VAF 5 og 6. Þannig að í hægra greinrófið þá eru kanínueyrun í hægri leiðslunum sem að VAF 1 og VAF 2 eru mest til hægri af brjóstleiðslunum. Ok, þá er að vinstri að þá fáum við svona djúpan og breiðan S í hægri leiðslunum og svo getum við fengið kanínueyru þá í kanínueyraformið í sem sagt þá í leiðslunum lengst til vinstri í vinstra greinrófinu. Þá er það VAF 5 og VAF 6. Ok, en þarna er sem sagt talað það málið þarna sé þessi djúpa og breiða S-bylgja. Mér finnst þú reyndar ekkert rosalega breið á þessari mynd, en kannski bara ég. Ok. Aðeins svona summary þar sem við erum búin að fara yfir ST-hækkanir, ST-lækkanir formið það síðast. Svo er það ventricular hypertrophy, þá eru breið útslögin, eða sem sagt ekki breið, heldur stór, sem sagt kröftu útslög og svo böndulbarnsblokkin þar sem við fáum lengingu, QRS-komplexin verður víðari, gleiðari og við fáum sem sagt skrítið útlit, getum fengið svona kanínueyru eða breiðar S-bylgjur. Ok. Þetta var allt hypertrófíuna og böndulbarnsblokkin. Þá ætlum við að halda áfram og æfa okkur að túlka tónlislu hjartalínuritt með öllu því sem við höfum lært hingað til. Hvernig á maður að lesa tónlislu hjartalínuritt? Og markmiðið er bara að læra það. Þetta er sem sagt síðasti hlutinn. Og þetta bara segir að það er gríðarlega miklar upplýsingar sem hægt er að fá úr tónlislu hjartalínuritti sem geta hjálpa manni að taka ákvarðanir meðferð sjúklinga. Við höfum lært svona ýmsa hluti af því hvernig maður greinir hjartalínuritt og nú er komið að setja þetta allt saman á okkur. Og leggja til svona ákveðna 6 skrefa aðferð sem maður getur tilengað sér til þess að fara yfir öll hjartalínuritt. Og þeir segja að við höfum að byrja á hraðanum, svo höfum við að ákveða rytman, sem sagt er þetta sínustaktur eða er þetta reglulegur taktur eða ekki og er þetta sínustaktur eða ekki sínustaktur. Svo vil ég að við metum öxulstefnu, intervölin hér á eftir og svo hypertrófía og merki brátt hjartadrep eða blóðþurrð í hjartavöðunum. Ok, þannig að við fylgjum þessu, þá er það sem sagt, fyrst er það sem sagt hraðin og við vorum búin að læra aðferðir til að meta hraðan. Segir það á tónlislu hjartalínuritti þá eru alltaf með 10 sekúndna, neðst er svona rhythm strip kallað, þá sýna þeir eina leiðslu yfir lengri tíma heldur en þannig að við fáum miklum fleiri slög inn í þessari einu leiðslu. Og það er sem sagt 10 sekúndur sem hún sýnir okkur þar. Og þess vegna getum við talið bara R-takkana og margfalda þá með 6 þá til að fá á 60 sekúndum. Og ætlum við að nota þessa aðferð. Við sjáum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eða ekki. Sem 6, það er 60 og 72. Já, hvað er góður í hugarreikningi? 72 beats per minute. Og þetta var hraðin og það var að rhythm. Er það búin að sýna við skoðum rytman, hvort það sé sínusrytmi eða ekki, með því að skoða hvort að hver er hraðin, er hann reglulegur, hvernig eru við p-takkar, p-intervölin og QRS-komplexanir. Við má skoða þetta allt. Já. Og erum við með einhver takt.
og við ætlum að analysera hann svona. Má sjá að nota. Ef við byrjum bara only capture a few beats. Hvað að segja hérna? Já, notaði hérna rhythm strippan í þetta af því að þar erum við með flesta af takt, hérna, flest slög inni. Hérna er bara að sýna munin á því. Ok, þannig að þetta er sem sagt leiðsla 2 sem er ofta sýnd sem þessi rhythm strip, en það er samt hægt að stilla það og fá hvaða leiðslu sem er. Ok, þarna fór ég aðeins fram úr mér, en við getum allavega að skoða þetta. Hvaða taktur er hér á ferðinni? Þá skoðum við hraðan á þessu. Við nennum ekki alveg að fara í, af því við vorum að fara í hraðan, þannig að við nennum ekki að telja hann. Þetta er svona, ekkert bara jálaðislega rætt sýnist mér. Hvað skoðum við fleira? Við skoðum P-takka, sjáum við P-takka hérna. Sé enga almennilega P-takka. Svo áttum við að skoða PR-bil. Já, hérna reglulegt eða ekki reglulegt. Þetta er óreglulegt og það er engin regla í óreglunni. Þannig að þetta er óreglulega óreglulegt. Svo ætlum við að skoða P-takkana. Ég sé enga P-takka og þar af leiðandi ekkert PR-bil. Svo ætlum við að skoða QRS-komplexin og hann er grannur hérna undir 3 litikassa. Þetta er svolítið erfitt að greina þetta þegar þetta er svona pínu lítið. En hvaða taktur er sem sagt óreglulegur og með engum P-tökkum? Það er atrial og grönnum QRS-komplexum. Það er sem sagt atrial fibrillation. Oft er meiri óregla svona í þessu baseline hérna, en í þessu tilfelli er hún nokkuð bara bein. Þannig að þetta er kannski ekki alveg típist atrial fibrillation rít, en við erum líka að horfa á þetta svo lítið, þannig að við myndum kannski sjá meiri óregla ef við myndum sjá þetta meiri stækkun. Ok, þetta var sem sagt rytminn. Það er reglulegur, óreglulegur, P-takkar, ekki P-takkar, PR-bilið, er það eðlilegt eða lengt eða stutt jafnvel, eins og getur verið í Wolff-Parkinson-White og fleiri syndrómum og og er sem sagt QRS-komplexin grannur eða gleiður. Ok, það var öxulstefnan. Öxulstefnan þýðir sko hvert er megin eða svona meðaltalsstefnan á QRS komplexnum. Þetta er alltaf QRS-öxullin eiginlega sem við erum að tala um. Við getum alveg reiknað á P-öxul og T-öxul og eitthvað. Við höfum mest að náða QRS-öxlinum. Já, og venjulega er sem sagt stefnan svona niður til vinstri af því að þar er sem sagt mesti massin af vöðvanum og óeðlilegur öxull getur verið merki sjúklega breytingar eins og til dæmis lungnaháþrýsting vegna sem sagt blóðsegareks til lungna. Þá getum við fengið alveg svona jafnvel ekstrem hægri öxul, þannig að maður bendir bara akkurat í hina áttina. Ok. Þegar við erum að skoða öxulinn þá var gott að hafa, þá setjum við svona hring utan á hjartað og 0 gráður er sem sagt beint hérna út til hægri og svo byrjum við að telja jákvætt hérna niður, þannig að 90 gráður er beint niður. Og eðlilegur öxull er á þessu bili hérna frá 0 og upp í 90 og svo má hann fara aðeins í mínus, kannski hérna upp í mínus 30. Hvað segir? Já, mínus 30 og pluss 90. Það er eðlilegt, en ef hann fer lengra hérna upp, þá segur sér vinstri öxull. Maður þarf að ímynda sig bara að maður horfi hérna í stefnu örvarinnar, í stefnu hérna eðlilegs öxulls og ef maður beygir mikið til vinstri örna, þá er það vinstri öxull og ef við förum í hina áttina, þá heitir það hægri öxull. Og ef við förum yfir hérna 150 gráðunar, eitthvað svo leiðis, alveg, þannig að við erum farin að benda eiginlega bara akkurat í hina áttina, að þá tölum við svona extreme hægri öxull, eða superior right axis deviation. Ok? Og það er hægt að greina öxullinn með því að nota leiðslur 1 og 2. Mjög margir nota líka 1 og AFF. En í þessu vídeo er notað 1 og 2 og við skulum það bara fylgja því. Ef að sem sagt eðlilegur öxull, að hann er sem sagt þannig að
QRS-in er overall positive. Það er að segja ef við tökum R-ið og mínusum frá því mögulega Q og S-takka, að þá er hérna R-ið stærra heldur en Q plus S. Ok, þetta er. Þannig að, og ef þeir eru positive, sem sagt jákvæðir bæði í 1 og 2, að þá erum við með eðlilegan öxul. Og eins ef þeir eru jákvæðir í 1 og AFF, þá erum við líka með eðlilegan öxul. Ok. Já, hérna sjáum við til dæmis dæmi negatíva QRS hérna kompleksa. Þessi er svona nokkuð jafn, þessi R-takkin hérna mínus S-takkin, það er svona nokkuð megin 0 og þessi líka. En hérna er annað sem er alveg greinilega neikvæðir. Það er pínlítill R-takki og svo stærðar S-takki. Ok. Hvernig vitum við hvort hvernig vitum við að öxullinn sé eðlilegur ef það er positíft í leiðslu 1 og leiðslu 2? Þá þurfum við að teikna leiðslurnar upp á þennan hring. Og við munum það að leiðsla 1 liggur frá hægri til vinstri, eða ekki? Sem sagt, hérna, þetta er leiðsla 1, hún liggur svona frá hægri til vinstri. Leiðsla 2 liggur frá hægri handlegg niður í vinstri fót. Þannig að hún liggur svona hérna, eða ekki? Hérna leiðsla 2. Ok, og svo leiðsla AFF fyrir þá sem nota það, þá liggur hún bara beint niður. Hún liggur frá svona sameiginlegum punkt hérna á milli hægri og vinstri handleggs og niður í fót. Ok, ef það er jákvæð öxulstefna í QRS-komplexin er jákvæður í leiðslu 1, þá vitum við að QRS-komplexin er einhvers staðar á þessum helmingi af hringnum. Ok, ef að S-takkin væri stærri heldur en R-takkin, þá væri hann á þessum helmingi af hringnum. Þannig jákvæður í 1, þannig að vitum hann er á þessum gráa helmingi. Svo skoðum við leiðslu 2, sem hann liggur hérna niður, í átt að hérna 60 gráðunum. Og ef hann er jákvæður í því, þá vitum við hann er á þessum helmingi hér. Ok? Þannig ef hann er jákvæður, þá förum við bara í hvar skarast, sem sagt, fjólublái, að því að ef hann er jákvæður bæði í 1, þá er hann jákvæður á gráa svæðinu, og ef hann er jákvæður 2, þá er hann jákvæður á fjólubláa svæðinu, og svo er þetta bara sniðmengi. Hvar skarast þessir fjólblái og grái? Það er á þessu svæði hérna, sem er akkurat frá mínus 30 og upp í plus 90, sem er þessi eðlilegi öxull. Ef við notum AFF, þá erum við með, sem sagt, þá erum við bara aðeins á neðri helmingnum og þessum helmingi jákvæður á 1, þá er hann á þessum helmingi jákvæður í AFF, þá er hann á neðri helmingnum og þá væri sniðmengi bara þessi fjórðungur hér. Þá missum við að þessum mínus 30, þannig að við þurfum bara að hugsa það ef við notum AFF, að ef hann er örlítið neikvæður í AFF, þá gæti hann samt verið innan þessum telst eðlilegt. Ok, ef fattir hvað ég er að meina. En það er ágætt að nota 1 og 2 eins og ég gerir í þessu vídeói. Því þá var maður akkurat með þetta frá mínus 30 upp í 90 sem er oftast talið eðlilegt. En svo er þetta kannski ekkit alveg svona klift og skorið, sko. Ok. Svo er það hérna hvernig vitum við hvenær hann er til vinstri og hvenær hann er til hægri. Ef hann er sem sagt jákvæður í leiðslu 1, þá vitum við hann á þessum helmingi, en hann er neikvæður í leiðslu 2, að þá er hann á sem sagt helmingnum hérna fyrir ofan, kannski í teknin á. Þá væri hann, þið vitið, á helmingnum hérna fyrir ofan. Ef hann er neikvæður í leiðslu 2. Og þá þýðir það að hann hefur snúist hérna upp. Við vitum að hann er jákvæður í 2, þannig að þá hlýtur hann að vera hérna á þessu bili. Og örin okkar bendir venjulega hér og hún hefur snúist til vinstri. Þá heitir þetta left axis deviation eða vinstri öxulstefna. Og svo erum við með hægri öxull, þá erum við með sem sagt neikvæður í 1, sem þýðir hann er á vinstri helmingnum, þessum hér. Ok, og svo erum við með hérna, við erum með sem sagt jákvæður í leiðslu 2, eða ekki, hérna. Þannig að þá er hann einhvers staðar á þessu bili hér.
og það skerst á þessum hérna tveimur og það þýðir þá að hann hefur snúist hérna til hægri öxulstefna sem sagt. Og hvað haldið þið þá ef hann er neikvæður í báðum? Þá hann sem sagt á þessu bili. Og það því köllum við hérna right superior axis deviation eða hérna algjört hægri öxull. Extreme svona hægri öxull. Ok? Þannig að hérna ætlum við að skoða öxulstefnuna. Við ætlum að nota leiðslu 1 og 2 bara. Og hérna hann sem sagt jákvæður í leiðslu 1, neikvæður í leiðslu 2, sem þýðir að við erum með vinstri öxull, eða ekki? Hvernig var þetta? Jákvæður í leiðslu 1, neikvæður í leiðslu 2 þýðir vinstri öxull. Það alltaf lagi að búa sér kannski til svona töflu eða teikna upp hennar hringi hvert skipti. Oft kannski auðveldara að nota AFF svona, af því þá lendir þetta akkurat á exo-öxullin. Þannig að við erum hérna með smá vinstri öxull. No there is left axis deviation, af því að við erum með positífi 1 og negatífi 2. Já, og við köllum það right superior axis deviation ef hann milli 100 plus 150 og minus 90, akkurat bara í öfuga áttina. Eðlilegur öxull frá minus 30 upp í 90 og svo vinstri öxullin ef hann fer til vinstri og hægri öxullin ef hann fer til hægri. Og þessi tabla sem ágætt bara kannski að eiga einhvers staðar eða þetta eitthvað að vefjast fyrir manni. Heyrðu, rate rhythm, já, þetta það sem við erum búin að gera núna. Við erum búin að skoða hraðan, við erum búin að skoða rytman, við erum búin að skoða öxulstefnuna og næst ætlum við þá að skoða intervölin, hypertrófíuna og infarction og hérna merki blóðþurrð eða hjartadrep. Ok, vindum okkur bara í það. Ok. Þá var það intervölin. Intervölin, þá erum við aðalega að spá í PR-intervölinu og QT-intervölinu og svo lengt QRS-komplexins. Og það sem var á að gera þegar maður aðtók hvort það sé eðlilegur sinustaktur, þannig í rhythm hlutanum, þessum hér rhythm, að þá á maður að skoða PR-bilið og QRS komplex, hversu langan tíma hann tekur. En ef maður ekki búinn að því, ef maður hefur eitthvað að vera að flýta sér, þá þarf maður að gera það í þessum interval hluta. Sem sagt svona yfirleitt að þá undir interval hlutan ætti bara að falla QT-bilið að því maður verið búinn að hinu. Svo getur maður auðvitað bara í rytmanum tekið bara QT-bilið líka og þá maður bara með 1, 2, 3, 4, 5 skrefa aðferð í staðan fyrir að vera með interval í sérskrefi. En við fylgjum bara þeirra uppsetningu. Þá ætlum við aðalega að einbeita okkur að QT-bilinu. Við munum að PR-bilið átti að vera milli 3 og 5 litli kassar, og það ekki, 120 til 200 millisekundur og QRS-komplexin átti að vera innan við 3 litli kassar, innan við 120 millisekundur. Ok? Þannig að þá skulum við fara í, já, hérna þetta sem ég var að segja, frábært. Og ef það lengt, þá fáum við AF-blokk. Ef það stitt þá getur verið eitthvað high catecholamine state. Ég veit ekki hvort að maður sé þá með feokromosítóma eða bara mjög stressaður eða hafa verið að sprauta sig með adrenalín eða eitthvað. Og svo Wolff-Parkinson-White syndrómið og þá fáum við stitt PR-interval og það sem að sést kannski ekki vel, ég veit ekki alveg hvort þetta á að vera Wolff-Parkinson-White, jú, þetta á að vera það, að við fáum þessa delta-bylgju sem ágætt, held ég að ekki verið búin að nefna hana, þannig að við tölum með það. Það sem sagt að í staðinn fyrir að við fáum sem sagt í eðlu þá fáum við P-takka og svo fáum við bara allt í einu R, svona bara mjög skarpan upp og svona eitthvað og T, að þá fáum við P, mjög stutt interval og svo fáum við svona hægt vaxandi R til að byrja með. Ok, og þessi hægt vaxandi R
Vá, hvað þetta hræðileg teikning hjá mér, en það alltaf leið. Hann heitir deltabylgja. Þið sjáu alveg hérna, sjáu hvað hann byrjar skart hérna, bara ríkur allt í hennu upp. Meðan við að hér, að þá maður ekkert alveg viss svona hvar byrjar hann byrjar svona hægt og rólega og svo fer hann að þjóta upp. Ok, það heitir deltabylgja. Þannig að stutt PR-interval og deltabylgja þýðir að við erum með þetta Wolff-Parkinson-White syndrom, þar sem auka leiðnibraut frá gáttum niður í slegglana. Þess vegna ekki þessi töf í afahnútnum. Afahnútur ná að tefja boðin, en ef hann kemst framhjá afahnútnum í gegnum auka leiðnibraut, að þá byrjar slegillinn strax að afskautast, en ekki í gegnum venjulega leiðslukerfi, og þess vegna verður svona hæg afskautin í byrjun. Hægt rísandi erftakki og stutt PR-interval. Ok, en ef við erum með lengt PR-interval, þá afhnúturinn eitthvað lengi að halda boðanum, og þá köllum við það AF-blokk. Til dæmis fyrstu gráðu AF-blokk, þá bara lengt PR-interval. Ok, QRS-komplexin á að vera stuttur. Hann getur verið svona í einhverju svona hemiblokki eða eitthvað, að þá getur hann verið aðeins svona á mörkunum að vera lengdur, en ef við fáum alveg klárlega lengdan komplex, að þá bara þrennt sem getur verið. Þá það annarkvort greinrof, það að aukaslag frá slegli, premature ventricular contraction eða vesur, ventricular extrasystole, eða þá við séum með sleglatakt. Það bara þetta þrennt sem kemur til greina að við erum með greinilega lengdan QRS-komplex. Ok, þá QT-bilin. Hérna einhver heilmikill texti þetta, að það sem þetta aðalega að segja það að QT-bilið, að það getur verið svolítið breytilegt. Það breytist eftir hjartsláttarhraðanum. Þannig eftir sem við erum með hraðari hjartslátt, þá erum við styttra QT-bil, og þess vegna eru menn ofta að reikna út eitthvað sem heitir corrected QT-interval, eða QTC, og það sem sagt formúla til að reikna. Hún sem sagt QTC jafnt og QT-intervali deilt með kvadratrót af RR-bilinu. Og þetta reikna tækin yfirleitt út fyrir okkur, en ef maður vil vera nákvæmur og treystir ekki Japananum, að þá getur maður notað þessa jöfnu til að reikna þetta út sjálfur. Ég held ég hafi reyndar aldrei gert það. En sem sagt, eðlilegt corrected QT-interval sem sagt innan við 440 millisekundur, 0,44 sekundur, og lengt þá yfir 440 millisekundur. Og hérna sjáum við lengt QT-interval, að hérna sem sagt Q-takkin eða QRS-komplexin, og hérna T-takkin, og við sjáum að þetta interval yfir sem sagt 440 millisekundur. Þetta sem sagt frá, glemdi ég að tekka það, ekki frá byrjun QRS-komplexins og þangað til að enda T-takkans, stendur það ekki hérna. Jú, QT-interval, frá Q-takkanum byrjun QRS-komplexins og þangað til að T-takkin búinn. Ok, og hérna sjáum við að þetta alveg margir kassar, hérna 1 stór, 2,5 allavega, þannig að þetta má vera sem sagt 2, þetta má vera nokkurn veginn hérna 2,5 kassi, en það sem sagt það corrected, en þetta ekki corrected. Ok, þannig að við mælum QT-bilið, svo setjum við það inn í þessa jöfnu ef við nefnum því, og fáum þá QT corrected, eða lesum það bara beint frá tækinu. Ok, af hverju erum við að pæla í þessu? Hvaða máli skiptir að þó að við séum með langt QT-bil? Aðalmáli þar að aukaslögin, þegar við fáum svona ventrikular aukaslag eða einhvers konar aukaslag, þá koma þau yfirleitt ekkert alveg á einhverju random tíma, heldur koma þau svona svolítið eftir QRS-komplexin. Og ef að aukaslagi kemur ofan í T-takkan, þá getur það verið hættulegt. Þá getur við fengið þetta sem heitir torsade de pointes, og þetta torsade þýðir það að þetta svona eins og snúningur svona öxul. Menn sjá það fyrir sér að hérna sé einhver öxul, og þetta sé svona eins og allt þetta svona snúist í kringum öxulin, hérna, þessir takkar.
Og þessi, þetta er líka kallað polymorphic ventricular tachycardia, af því að þetta er svona svolítið breytilegt í lögun. Hvað gerist nú? Anna, sjáðu það að hún er ekki eins til dæmis hér eins og hér. Og þetta er sem sagt hættulegt ástand. Þarna er hjartað ekki að dæla mjög effektíft og getur svo bara leitt yfir í ventricular fibrillation og sjúklingurinn getur sem sagt dáið nema við leiðréttum þetta fljótt. Og þarna er væntanlega þetta að gefa rafstuð, en svo er það líka gefa maður magnesium. Það virðist hafa góð áhrif á þennan takt alveg sérstaklega, magnesiumgjöf. En sem sagt við viljum ekki hafa of langt QT-interval, því þá er hætta á að við fáum aukaslag ofan í T-takkan og fáum torsade de pointes. Og það er sem sagt alls konar lyf sem geta valdið lenging á QT-bili, alveg langur listi, alls konar geðlyf og einhver sýklalyf og hitt og þetta. Svona sumt hver algeng lyf, þannig að við þurfum alltaf að vera vakandi við þessu. Ég held að það er til líka svona syndrom þar sem þetta er meðfætt, held ég. En maður mun örugglega hugsa fyrst er hann einhverjum lyfjum sem lengja QT-bilið. Þarna ætlum við að skoða intervalin, Q-intervalið. Þetta er svo lítið, það er erfitt að meta. Mér sýnist það ekki vera meir en einn stór kassi. Þannig að þá er það í lagi. QRS-komplexin er hann grennri en 3 litlir. Já, sleppur þetta ekki alveg. Hann 2 litlir, þannig. Og corrected QT-interval, þá þurfum við að meta QT-bilið. Það er frá því að QRS-komplexin byrjar þangað til að T-takkin endar. Þetta eru einhverjir rétt rúmir 2 kassar, eða ekki. 2 kassar er 0,40, þannig að þetta er sem sagt hálf sekúnda nokkurn veginn. Og svo RR-bilið, það er hjá okkur 0,68 sekúndur. Við tökum kvadratrót af því, fá 0,82 og svo reiknum við þessari fínu jöfnu. QT corrected er QT-bilið sem við mældum. Þetta er sem sagt akkurat 2 kassar eiginlega QT-bilið okkar, 0,4 sekúndur og við fáum 0,4 deilt með kvadratrótinni af RR-bilinu, 0,49 sekúndur, sem er sem sagt lengt. Munið, það átti að vera undir 0,44, var það ekki? Normal PR og QRS en langt QT. Já, hérna er eitthvað að vera að sýna þetta stitt lengra og langt QT, eða sem sagt eðlilegt QT hérna til vinstri og langt til hægri. Og ef maður nennir ekki að vera að reikna þessa flóknu jöfnu hérna, þá er önnur leið svona til þess að skima yfir, er QT verið lengt eða er eðlilegt, þá getur maður tekið bilið, RR-bilið, og ef að T-takkin kemur á fyrri helmingi bilsins, maður gerir bara svona línu í gegnum mitt bilið, er ekki cirka hérna, svona, og ef að T-takkin er vinstra megin við þessa línu, að þá er sem sagt QT-bilið ekki lengt, en ef hann er komin nær seinni QRS-komplexinum, að þá er það mjög líklega lengt, eins og það er hér, sjáðu, þá er T-takkin alveg að teygja sig yfir á seinni helmingin. Sem sagt endin á T-takkanum, farin að teygja sig nær þessum QRS, þannig endar cirka hér, þá er hann komið miklu nær þessum heldur en þessum á endan. Þannig að ef það er yfir helming, þá er það líklegast lengt. Þetta er svona ágætis regla, ef mann ennir ekki að vera að setja upp þessu jöfnu. Hypertrófían, við töluðum það síðast, sem sagt left ventricular hypertrófíu, svo líka hægt að sjá sem sagt stækkun á gáttum, hægri gátt, vinstri gátt og svo þetta hægri slegli. En langa algengastu þessi hægri ventricular hypertrófía, en þetta geta allir sem sagt öll 4 hólfin stækkað eða já. Hvað er verið að segja hérna? Það er til alls konar kriterja, en aðalmálið er bara sem sagt mikil útslög. Hérna sjáum við sem sagt hægri gáttarstækkun og hérna er spurt takið eftir einhverju óeðlilegu varðandi P-takkana. Það sem er óeðlilegt hérna er að P-takkarnir eru svona stórir
og svona peaked T-takkar. Sjáum það sérstaklega áberandi í þessari leiðslu hér, leiðslu 2. Og einhver sagði svona að þú myndir ekki vilja setjast ofan á P-takkan að þá hann svona peaked. Og það væntanlega til einhver svona kritería hvað hann má vera hár og svoleiðis sem maður getur þá kynnt sér ef maður sér svona. Þannig að já, hérna þetta. They would hurt to sit on. Þær eru stóra sérstaklega í 2, 3 og AFF. Ok. Þannig stórar P-takkar þá að hugsa, já, geti hægri gáttin verið stækkuð. Já, hérna kriterían yfir 2,5 mm eða yfir 1,5 í brjóstleiðslum. Leiðslan lengst til hægri 1, VAF 1 og VAF 2. Ok. Og í vinstri gáttin að þá sjáum við aðeins öðruvísi, við sjáum svona lengdan P-takka, sjáum hvað hann tekur langan tíma, tekur eiginlega alveg heilan stóran kassa og það er svona skarð í honum, eða svona eins og smá skarð í honum. Og hérna er hann komin svona á hvolf eða svona aðeins jákvæður og líka neikvæður. Þannig að ef hann er neikvæður eða með svona notch, þá hefur ég að hugsa, já, geti það verið vinstri gáttin. Já, hérna er einhver kritería með það. Þannig að við höfum alltaf að skoða P-takkana. Hvernig líta þær út? Eru þeir eðlilega stórir? Eru þeir eitthvað neikvæðir eða skarðið með eitthvað svoleiðis? Þetta myndi maður kannski gera bara þegar maður er að meta rytman. En þá náttúrulega skoða maður aðalega bara eina leiðslu. Þannig að það er ágætt að gera þetta svona leita systematist að hypertrófíu. Ok? Hægra ventrikúlið að þá er það sem að við sjáum þar er að við erum með við eðlilegt rit að þá erum við með rosalega stóran R-takka í VAF 1 og VAF 2. Venjulega erum við með lítinn R og bara frekar stóran S-takka í VAF 1 og VAF 2. En hérna sjáum við þá erum við stóran R-takka. Venjulega er svona, það kallast R-takka progression. Þá erum við með S hér og stóran S og svo fer þetta og í VAF 4 kannski þá erum við með jafn stóran R og S. En og svo verður R stærri og stærri. En hérna erum við með stærstu R-in bara strax í VAF 1 og VAF 2 og þá bendir það til þess að við séum með mikinn massa hægra megin í hjartanu, stækkun á hægri slegli. Ok, ég vona að ég sé að fara alveg rétt með þetta. Ok. Já, R-takkan eru venjulega litlir í VAF 1 og VAF 2. Hérna er eðlilegt rit, sjáðu bara pínlitlir R-takkar og stóri S. En hérna erum við með right ventricular hypertrophy, þá erum við stóra R-takka og litla S. Því að venjulega er massin allur til vinstri og þess vegna fáum við neikvætt hægra megin. Ok? En ef massin er allur hægra megin þá fáum við mjög jákvætt hægra megin. Já, einmitt. Og hérna er eitthvað með við 7 mm. Þannig að og svo fáum við þetta þá, já, öxullin er auðvitað snúin líka. Hægri öxull. Við sjáum það að hérna erum við komið með neikvæðan í leiðslu 1 sem að lá frá vinstri til hægri. Þannig að þá erum við hérna meira vinstra megin og ef við horfum vinstri helmingi hringsins þá þýðir það að við séum með hægri snúin öxull og ég tekni þetta. Munið í öxlinum. Leiðsla 1 liggur svona hér. Við erum neikvæð og leiðsla 2 lá einhvern veginn svona. Við erum með jákvætt í leiðslu 2 sem þýðir að við erum hérna, en við erum með neikvætt í leiðslu 1 sem þýðir að við erum hérna megin og það er sem sagt hér og við erum sem sagt jákvætt hér, þannig að við erum hér. Hvað skerast það er bara á þessum fjórðungi hér og þá er það snúningur til hægri. Þannig að hægri öxul right axis deviation, þetta er þetta ljóttekník, að hún þýðir sem sagt getur bent til hægri ventricular hypertrophy. Ok, hægri öxulsnúningur og stórir R-takkar í VAF 1 og VAF 2.
allt í lagi, við skulum ekki eða meiri tíma í þetta nú kannski ekkit mjög algengt. En left ventricular hypertrophy sem sjálfsagt mikið algengar, það getur bara gerst í háþrýstingi og svoleiðis. Þá voru það sem sagt þessi miklu útslög, og það var yfir 35 í S-takkin í VAF1 eða 2 pluss R-takkin í 5 eða 6. Samtals yfir 35, það var einhver svona kritería sem við ætluðum að nota. Til fleiri kriteríur, hérna erum við líka með vinstri snúin öxul eða ekki. Ég nenni ekki að teikna hann upp. Axis, segir ekki eitthvað um það hérna. Left axis deviation, að því hann sem sagt positífur í 1 og negatífur í 2 og stórir R-takkar í VAF5 og 6 og djúpir S-takkar í VAF1 og VAF2. Ok, sjáu þetta ekki fyrir ykkur. Það stórt vinstra megin og þá það fáið mjög jákvætt í leiðslónum sem eru lengst til vinstri sem VAF5 og VAF6 og mjög neikvætt í leiðslónum sem eru lengst til hægri sem VAF1 og VAF2. Mikið útslag því þetta svo mikill massi sem afskautast og öxulstefnan verður meira til vinstri því að massin allur meira vinstra megin. Ok, hérna þessi kritería sem við töluðum 35 mm og til ýmsar fleiri kriteríur sem kannski ágætt að reyna að kynna sér. Háþrýstingur mitt getur valdið hypertrófíu, svo líka til hypertrófísk kardiomyopatía, ýmislegt. Þannig, hérna erum við með 13 pluss 25 sem gera hvað? 38. Þannig að þessi með smá hypertrófíu, eða svona, þannig yfir þessum kriteríumörkum hérna. Ok? Og hérna að sjá þrjú abnormalities. Þetta sem sagt 63 ára maður sem búinn að vera með langvarandi illa kontrolleraðan háþrýsting og hérna spyrja eru merki það að háþrýstingurinn sé farin að valda hjartasjúkdómi. Við höfum að sjá þrjá hluti sem að vera óeðlilegir. Og ef að prófa að fara yfir þetta með hérna systematíska hættinum, þá ætlum við að byrja á rate, var það ekki, hraðanum. Við finnum eitthvað þessi lendir svona þokkalega á. Þetta 300, 150, 100, 75, 60. Þetta svona 60, eða ekki. Svo getum við líka talið. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og, já, þetta ekki 9? 3, 6, 9. Og 9 sinnum hérna, þetta sem sagt 10 sekundur. Og það þurfum að marka alltaf með 6. 6 sem 9 eru 54, eða ekki. Þannig að hraðin svona, já, 54. Við fengum 60 með hinni aðferðinni. Þetta svona smá skekkja hana í mörkunum að því við sjáum hann ekki alveg reglulegur. Hérna kemur eitt lengt bil. Þess vegna fengum við aðeins hægari hjartslátt með þessari aðferð. Ok, þannig að við erum búin að fá rate og þá rhythm. Þetta reglulegt, eða ekki. Allt reglulegt nema hér lengt og þetta þá bara aukastlag hérna. Þannig að við erum með reglulegur taktur með aukastlagi. Hvað var það næst sem við ætlum að skoða? Var það p-takkar eða ekki? Sjáum við ekki einhver staðar p-takka? Hérna sé ég p-takka. Hérna. Þetta örugglega p-takki. Þannig að við erum með hérna p-takka til staðar. Svo það PR-bilið. Það lengt? Það örlítið. Það gæti verið örlítið lengt. Það ekki, það gefur einum stórum kassa. PR-bilið. Ok, QRS-komplexarnir, þeir eru grannir, sýnist mér, undir 3 kössum. Það ekki? Nema hér erum við með eitt svona feitan QRS-komplex. Og þá gat það verið annarkvort að við værum með ventrikula takt, við gátum verið með greinrof eða ventrikula aukaslag. Og því þetta bara einn komplexin þá þetta pottið bara ventrikula aukaslag.
og líka því að hann snýr í alveg öfuga öxulstefnu við hina takkana. Ok, þannig að við erum með granna QRS-komplexa alla nema 1 og svo tjekkum bara QT-bilinu núna, mér finnst bara best að gera það líka. Það er ekki, T-takkin endar áður en að hann er komin yfir helmingin af RR-bilinu. Ok. Hvað var það meira sem við gerðum? Við skoðum öxulinn, jákvæður í 1. Í 2 er hann svona eiginlega pínu neikvæður. Ok, hvað þýddi það? Þýddi það ekki að við værum með vinstri öxul? Er það ekki? Kíkjum á töfluna. Nei, við erum ekki með hana hérna. Skoðum líka bara AFF, hann er neikvæður þar, þá vitum við erum á efri helmingnum, þannig að þetta hlýtur eiginlega að vera vinstri öxul. Ok, þannig að við erum búin að finna 1 abnormalities, eða 2 kannski. Það er hérna aukaslægi sem þarf samt ekkert að vera óeðlilegt. Svo erum við með vinstri öxul. Við ætlum að skoða hypertrófíu merki, var það ekki? Hérna sjáum við strax mjög stór útslög í VAF5 og VAF6 og við ætlum að plúsa saman sem sagt úr VAF1 S-takkan. Þetta er svona cirka 15 eða eitthvað. Og hérna erum við 5, 10, 15, 20, 25. Þannig að við erum komin alveg pottitt yfir 35. Ef við plúsum saman S-takkan og R-takkan hér, þannig að við getum sagt að hann sé með hægri eða vinstri ventrikular hypertrófíu, vinstri. Af því að öxulstefnan til vinstri og það eru hérna stórir R-takkar hérna vinstra megin. Ef við erum með hægri þá erum við stóra R-takka í hægri leiðslunum, VAF1 og VAF2. Eða svona sem eru mest til hægri. Ok. Þannig að við erum búin að finna sem sagt þetta og svo klikkuðum við á einu. Það er hérna P-takkanir, þeir eru ekki eðlilegir. Þeir eru svona með svona skarði hérna í. Muni að ef gáttirnar voru stækkað þá gátum við fengið svona, nei þetta er ekki skarði, hann er sem sagt neikvæður. Nei, ekki. Þá gátum við fengið skarð eða neikvæðan P-takka. Og þetta er sem sagt vinstri gáttin ef hann er svona. Allt í lagi. Þannig að við náðum allavega að pikka upp 2 af þessu óeðlilega. Það var öxullinn, vinstri öxull og svo hypertrófían og svo líka hypertrófía í gáttinni. Þannig að allir slegillinn sé ekki bara stífur af því hann er svona mikil hypertrófía í honum og þá þarf gáttin að fara að pumpa meira til að fylla slegillinn og þá verður líka hypertrófía henni. Það var svona tillaga af hverju gáttin sé líka hypertrófísk. Þá er það hérna infart. Þetta er kannski eitt af allra mikilvægasta sem við þurfum öll að þekkja vel. Að við þurfum að kunna að greina á hjartalínunni hvort að það sé merki að manneskjan sé að fá hjartadrep, brátt hjartadrep. Og það sem við erum að skoða eftir sem svona iskemíumerki eða merki infart, þá skoðum við óeðlilega svona patológiskar Q-takka, eru þeir til staðar, eru ST-hækkanir eða lækkanir og svo hvernig eru T-takkanir. Eru þeir flatir, eru þeir mjög stórir, svona píkt eða eru þeir öfugir. Og ST-hækkanir ST-hækkanir meir en 1 mm minnum í útlimaleiðslunum og 2 mm í brjóstleiðslunum að þær benda til þess að við séum með akut myokardial infart eða brátt hjartadrep. ST-lækkanir þurfa ekki, mér finnst að þetta eiginlega ekki að fá að vera með. ST-lækkun þýðir ekki endilega að sé brátt hjartadrep til staðar, en það getur hins vegar verið. Við útilokum það ekki nema að mæla hjartaensím í blóðinu. Það er sem sagt 2 gerðir af myocardial infarction, það er STEMI, þar sem eru ST-hækkanir til staðar og svo er non-STEMI, þar sem eru ekki ST-hækkanir til staðar og þá getum við verið með ST-lækkanir eða eitthvað svoleiðis. Þetta er líka stundum kallað Q-wave og non-Q-wave en það eru bara svo lengi að myndast og STEMI hjartadrepin þau eru þetta var líka að kalla transmural og subendokardial og ef að drepi næri gegnum allan vegginn að þá fáum við frekar þessar ST-hækkanir
en ef þetta bara subendokardial drep þá þess ekki til staðar. Ok, hvað segir hérna? Ein leið til að sjá hvort að Q-waves séu óeðlilegar að skoða hérna hversu víðar þær eru eða hversu langan tíma þær taka og hérna sem sagt við viljum ekki hafa neitt Q-takka í VAF 1, 2 og 3 og ef hann yfir eitthvað hérna 20 millisekundur eða 30 millisekundur í leiðslunum að þá hérna í öðrum leiðslum að þá það óeðlilegt. Ok, þetta nú kannski eitthvað svona sem maður ekkert alveg. Allavega hérna sjáum við þetta á EKG-inu, við viljum ekki sjá neinar Q-takka í hérna fyrstu brjóstleiðslunum og svo má vera mjög stuttur takki aðeins lengri og hérna svona, ég nenni ekkert að bá meira í þessu. Annars sem menn nota oft er Q-takkin orðin sko líka hversu mikið útslæðið á honum Ef við erum komið með Q-takka sem orðin stærri heldur en hérna R-takkin eða kannski orðin alveg helmingur á R-takkanum, þá hann mjög líklega patológískur. Og bara muna það að hérna til dæmis af hverju þetta ekki Q-takki? Af því að það pínu lítill R-takki. Þið sjá að það kemur smávegis upp og svo fer hann niður. Og ef það R-takki fyrst, þá heitir takkin sem kemur niður S en ekki Q. Q alltaf á undan R-takka. Og hérna alveg eins hér. Hér kemur R-takki, frekar lítill, og svo kemur S-takki. Þannig að ef þessi R-takki væri ekki og það færi beint niður, þá myndi hann heita Q-takki. Ok. Já, við förum ekkert meira í ST-hækkanirnar og ST-lækkanirnar. Við vorum búin að fara svo sem yfir það. Þá ætlum við hérna að taka eitt hjartalínut sem við ætlum að fara í gegnum alveg frá grunni. Þetta sem sagt 16 ára maður sem var á mótorhjóli og klesti á eitthvað og hérna hann kemur sem sagt meðvitundalaus og í andnauð eða svona öndunar erfiðleika og hérna inn á hérna öndunar óþægindi inn á bráðamóttökuna og það var tekið á hann hjartalínu sem sýndi þetta hér. Og við ætlum að fara yfir þetta, byrjum á því að skoða hraðan. Hver er hraðinn? 10 sekundur hérna, sjáum 1, 2, 3, 4, 5, svo þetta nokkuð reglulegt, þannig að við getum líka bara nota hérna aðferðina, ég nenni ekki að telja alla þessa kompleksa. Það er 300, 150, 100, hann nærri að vera 150 heldur en 100, myndi segja svona 130 kannski. 132 segja þeir hérna, með því að telja 22 sem 6, ok, við notum hérna aðferðina og fengum nokkuð þegar sama. Þetta var rate, þá rhythm, what's the rhythm, og segjum reglulegur og óreglulegur og bara með að horfa svona gróft á þetta sjá að jú, hann nokkuð neginn reglulegur. Svo gátum við líka að nota hana paper and pen aðferðina sem við settum blað hérna yfir og strikuðum í og færðum blaðið til hliðar og sjáum passar það onni næstu QRS-kompleksa. Þetta er reglulegt, segjum við sjáum við P-takka. Já, ekki P-takki hérna? Jú, þetta ekki eðlilegt PR-bil, mér sýnist það. Mér sýnist að sjá P-takka og eðlilegt PR-bil og granna QRS-kompleksa. Þá þýðir það að við séum með sínust takt, það ekki? Hins vegar hann hraður yfir 100, þá heitir það sínust takkikardía. Hver öxullinn? Við förum í leiðslu 1, þar hann neikvæður og við förum í leiðslu 2 og þar hann jákvæður. Hann jákvæður í 2 eða við skoðum leiðslu 1 og AVF. Þannig að hann sem sagt, þá ágætt að tekna upp aftur hringin okkar góða. Sem sagt, leiðsla, já, hérna leiðsla AVF, leiðsla 1 og notum þær bara núna, svo væri annars leiðsla 2 hérna. Hann sem sagt neikvæður í leiðslu 1, þannig að hann er á þessum hérna helmingi, það ekki? Og hann jákvæður í AVF, þannig að hann hérna uppi.
Hann býttu nú við. Jú. Býttu nú við. Hann neikvæður í 1, sem þýðir hann hér. Og hann jákvæður í AFF, já. Og jákvæður í AFF þýðir að hann sem sagt hérna niðri. Þá hlýtur hann að vera á þessum fjórðungi hér, eða ekki, sem þýðir hægri öxull. Er það rétt? Já, right axis deviation. Og eins þá væri hann sem sagt jákvæður í 2, þannig að hann væri hér svona. Við veitum hann akkurat hér. Ok. PR-bil, QRS og QT interval. Við höfum búin að skoða PR-bilið og QRS, okkur fannst það að vera ekkert lengt. En QT-bilið, hvernig það? Hérna RR-bilið og ég myndi segja að miðjan að þið væri cirka hér. Mér finnst mér finnst T-takkin ekki vera alveg búinn. Ok, þið sammála því? Þannig að ég myndi segja að væri kannski smá QT-lenging, en við þurfum auðvitað að fara út í flóknar reikninga sem við nennum ekki alveg að skoða núna. Jú, það örlítið lenging. QT corrected 0,482. Þannig að það mátti vera 0,44. QRS-in og PR-bilið eðlilegt bæði. Ok, þannig að þá höldum við áfram í hypertrófíuna, sjáum við einhver merki hypertrófíu. Já, mér finnst nú svolítið stórt útslag hérna. Í vaftteimur til dæmis. Þannig að við þurfum að telja, þetta 1 kassi, 2 kassar, 3 kassar og eitthvað aðeins meira. Og munið að hver 5, þannig að þetta 15. En svo þurfum við að plúsa við hér, kannski 5 kassar í viðbót, þannig að þetta nær ekki yfir 35. Þannig að þetta ekki merki left ventricular hypertrófíu og ekki hægri ventricular hypertrófíu heldur. Þá myndum við sjá stóra R-takka hérna í F1 og F2. Og mér sýnist P-takkarnir vera nokkuð eðlilegir, þannig að það ekki eins og sé einhver hypertrófíu í gáttunum. Þannig að no peaked, notched or negatively deflected P-waves. Og hypertrófían hérna no tall R-waves in F1 eða F2 eða F5 eða F6. Ok. Þannig að það engin hypertrófía hérna og þá ætlum við hann að fá infarkt. Og við getum byrjað að skoða Q-takkana. Einhverju Q-takkar. Hérna er leiðsla 1. Já, þetta ekki Q. Kemur nokkuð R upp á undan. Það er ekki beint niður. Mér sýnist það. Og hann ekki, spurning, hann nógu langur til að ná yfir, teljast patológiskur. Það er ekki alveg. Hérna er bara R-takki. Hérna er bara R, ekkert Q, 2 og 3. AFR skoðum við aldrei. Við sleppum, ignorum eiginlega bara alveg þegar þá leiðslu. Í AFL ekki Q þar. Ég get ekki betur séð en hann fari bara beint niður. Þannig að við erum með Q ef merkin á. Með Q hérna. Og við erum með Q hérna. Við erum með fleiri Q-takka. Er R-takki hér? Ég get ekki séð neinn R-takka hér. Hér sé ég heldur engan R-takka, heldur bara Q. Hér sé ég engan R-takka, heldur Q. Já, svo erum við komin í 4. Hérna sé ég heldur engan R-takka. Engin R-takki. Engin R-takki. Þannig að við erum með sem sagt Q-takka, samkvæmt mér, og við skulum sjá hvort það sé rétt, í öllum framvegnum og í lateralleiðslum. Munið að 1 og AFL voru þessar lateralleiðslur. Svo voru inferiorleiðslunar, voru 2, 3 og AFF. Ok? Þannig að við erum með í anterior og lateral erum við með Q-takka. Já, þessi er F1 til F6 og 1 og AFL. Flott. Svo sko eru ST-hækkanir eða ST-lækkanir.
og við skulum bara renna yfir þetta snöggt. Mér sýnist ST segmentið skipti yfir í öruna, sýnist að vera aðeins ofar heldur en hér, það ekki? Og næri þetta 1 millimeter, ef ekki bara segja já. Og í AFL þá líka greinileg ST-hækkun. Sjáðu, ST-hlutinn hærri en hér. Þannig að þar sem sagt ST-hækkanir lateralt, inferiort, ST-hækkanir þar. Nei, það mögulega smá ST-lækkanir. Sjáðu hvað aðeins lægra hérna. Aðeins ST-lækkanir það ekki. Inferiort. ST-hlutinn sem sagt lægri heldur en hlutinn frá T upp í P eða sem sagt hlutinn áður en QRS-komplexin byrjar. Ok, þá skoðum við anteriorleiðslurnar. Sýnist mér ekkert sérstakt í gangi fyrir utan Q-takkan. Mögulega smá ST-hækkun, ég efast að sé 2 mm þar sem hún þarf að vera í framvöxtleiðslunum. Erum við komið með ST-hækkun sem 3 mm allavega, sýnist mér. Þannig að hér erum við komið marktæk ST-hækkun, í 4 ST-hækkun, líka smá ST-hækkun og hér. Þannig að við erum með ST-hækkanir í framvegnum, sérstaklega lateralt hlutanum á honum og í þessum lateral leiðslum 1 og AFL. Og ST-lækkanirnar í inferior, þær heita bara reciprocal lækkanir. Það þýðir það að við erum ekkert endilega með einhverja ST-lækkanir benda til þess að sé einhver iskemía. Það ekkert endilega einhver iskemía inferior, heldur þetta bara svona út af ST-hækkununum í hinum hluta hjartans, þá fáum við ST-hækkanir hér, ST-lækkanir hér. Þannig að þetta bara svona eitthvað sem að býst við að sjá. Og munum það inferior hlutin 2-3 AFF, það svona oftast hægri kransæðin. Framveggurinn BAF 1-4 allavega LAD-æðin svona oftast left anterior descending og lateralt sem 1 og AFL, að það þá meira circumflexan, svona oftast algengast. Þar sé circumflexan og að 5 og 6 getur verið hluti af þessu lateralt líka með. Þannig að við myndum hugsa allavega að hér væri líklegast brátt hjartadrep vegna þess að vinstri höfuðstofni væri lokaði, bæði LAD og circumflexan. ST-hækkanir í VAF 2 til VAF 6 og þessum lateralleiðslum og lækkanir í 2-3 AFF, eins og þetta eru reciprocal lækkanir sem koma bara út af hækkununum hér og skipta í raun og veru engu máli þannig séð. Hvernig eru T-takkanir? Eru þeir eðlilegir? Þeir eru svolítið flatir kannski nokkuð eðlilegir í inferiorleiðslunum, svona freka flatir hér, flatir T-takkar. Svona meira eðlilegir hér, eðlilegir, engir viðsnúnir. Þannig að það eru svona flatir sums staðar, hvergi viðsnúnir. Ok, þeir segja bara ignora þessa hvað eru flatir, segja ekkert flatir, það bara ég ímynda mér greinilega. Allavega ekki viðsnúnir eða peaked T-takkar. Ok. Og hvernig ætlum við þá að lýsa þessu hjartareininti? Við segjum þarna sinus tachycardia með hraðanum 132 slög á mínútu. Við erum með 1 sem ég verða að nefna með þetta 132 slög á mínútu. Þetta í raun og veru heart rate en ekki hversu oft hjartað að dæla blóði. Því að það til eitthvað sem heitir PA, pulseless electrical activity. Þannig að sjúklingar sem eru með eðlilegan eða svona hjartatakt sem okkur finnst að ætti að vera að dæla blóði, þeir ekki endilega að dæla blóði, til dæmis ef þeim búið að blæða út og það vantar blóð, eða þeir eru með massívan blóðtappa í lungum eða eitthvað svoleiðis, þá getur rafvirknin verið eðlileg, en það engin dæluvirkni samt endilega. Þannig að við erum að tala um rafvirknina, hún 132 á mínútu. Við erum með hægri öxul stefnu. Við erum með lengt QT og við erum með ST-hækkunar STEMI, ST-hækkanir í anterolateral leiðslum, VAF 1-6 og leiðslu 1 og AFL,
og þessar reciprocal ST-lækkanir í inferior leiðslunum 2, 3 og AFF. Eitt með ST-hækkanir, að ef við sjáum ST-hækkanir bara í öllum leiðslum eiginlega eða mjög svona útbreiddar, eða sem allan að fylgja ekki þessari hefðbundnu kransa útbreiðslu, svona skiptingu okkar. Mjög útbreiddar ST-hækkanir geta bent til þess að sjúklingur sé með perikarditis. Þannig að við skulum passa okkur aðeins á því. En það er ekkert sem bendir til þess í þessu, þá má líka setja samband við klínikina. Ekkert sem bendir til þess í þessu tilfelli að þarna séum að ræða perikarditis. Lesum þetta. This young man suffered an acute myocardial infarction after blunt trauma. Hins vegar gæti hann líka hafa verið að keyra og fengi hjartadrepi og þess vegna klest á. An echocardiogram showed anteroseptal akinesia in the left ventricle with severely depressed left ventricular function, ejection fraction of 28%. An angiogram showed total occlusion in the proximal LAD with collaterals from right coronary artery and left circumflex artery. Sem sagt, þetta var ungur maður sem var að keyra og lenti í slysi og sjáum þetta infarction á hjartalínunetinu. Það ger hjartaómun sem sýnir að í framvegg og í septum, sem sagt skilveggnum á milli ventrikúluna, það er akinesia, það er að segja litlar hreyfingar og sem sagt hjartað vinstra ventrikúli ekki að ná að tæma sig almennilega, það er bara 28%, við viljum fá kannski 60% eða eitthvað að tæmi sig miklu betur. Og hjartaþræðing sýndi að það var algjörlega lokuð LAD, en hún fær svona collateral greinar sem sagt frá hægri kransæð og left circumflexu. Maður hefði alveg getað búist við að vinstri circumflexan væri lokuð út frá útbreiðslu ST-hækkanana, en það var sem sagt ekki í þessu tilfelli. Ok, ég vona að ég hafi haft eitthvað að gagna að þessu. Þakka fyrir mig.